Azul. Ɛeslama a weltma. Ini-d isem-im, acḥal tesɛiḍ deg leɛmer-im, acu txeddmeḍ yak? Nekk a weltma sɛiɣ leɛmer-iw 73. Ɛelǧiya Lḥaǧ Ali, isem lḥaqiqa. Ɛelǧiya Lḥaǧ Ali Ulḥaǧ. Après isem-agi, ad fkeɣ, par exemple, YouTube, semmaɣ ad mmteɣ Yidir isem-iw, axaṭer ad d-ǧǧeɣ deffir, ǧǧan-aɣ-d ad asen-d-neǧǧ. D setti i iḥercen, d setti lemqabla n tlawin. Baba d ajebbar. Mi ma xeddmeɣ le massage traditionnel, i tlawin ḥellunt. Ma d dderya. Acu txeddmeḍ akk, acu tessneḍ ad txedmeḍ di tudert-im? Tudert-iw, neɛm, ḥemmleɣ itrikuyen, ḥemmleɣ tibuniyin, tiryagin, tiqendyar, tisebbaḍin, tiqacirin. Après ffɣen-d iceṭṭiḍen-agi, xedmeɣ ibernyas. Après, d nekk i iḥercen akk, asmi d-nekker d tiḥdayin. Xedmeɣ tiqendyar n teslit, tin yuɣen, tiɣanim, tin iqemen tislit. Ad nexdem aɣanim, ad s-nebges, ad s-nxiḍ lǧbal, la robe, din i nettaḥfaḍ. Tifatin, tukka meɛna nekkini. Nekk xaṭer ṭṭarifa ttɣimiɣ weḥd-i, ttɣimiɣ anda smuslun igerdan. Afennan mi yettɣimi weḥd-s, yettripiti, yettawi-d, yettagem-d di lmux-is. Fehmeḍ? Yettagem-d weḥd-s, ah. Atan nniɣ-am-d, fiḥel ccaf, fiḥel. Tessefruyeḍ yerni? Urkel, urkel. Après, ttdisiniɣ traditionnel. Atan asenduq-nni deg ddisinin, leḥwal-agi akk tettwaliḍ. Iceṭṭiḍen-agi am d-qqareɣ ɣer ara ttdisiniɣ di tkarnit. Ferḥeɣ s wayen xeddmeɣ, ferḥeɣ yerni umi leɛmer i d-wwiɣ i baba dduɛa, leɛmer i s-d-wwiɣ taluft, neɣ ma 10 snin ad d-yini meskin, acu yella acu kem-yuɣen. Ur s-d-qqareɣ ara. Ad s-iniɣ a baba labas. Ad s-iniɣ nniɣ-ak efk-iyi 5000 ad d-aruɣ ciṭuḥ, helkeɣ. D winna zik, d winna i yettlawin zik, d ccix-agi itteddnen leǧwameɛ. Ad nexdem akka tawerqet, Allah. Ad tesweḍ deg waman ad teḥluḍ. Ur s-qqareɣ ara yella wacu xuṣṣeɣ. Wacu i yawi. Nekk d tameṭṭut n bab yesɛa, bɣiɣ ad uɣaleɣ, ɛyin wellah ma nettnaɣ. Aqsim bellah ar tura. Maɛlic, ana amin-iyi-d kan txeddmeḍ. Xeddmeɣ, imir mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, imir xeddmeɣ ibernyas, iṭapiyen, am znuzaten, après. Mazal-ik txeddmeḍ tibḥirt? Mazal-iyi la xeddmeɣ tibḥirt, sriɣ tazemmurt. Ad awiɣ tamencart, tamenṣar, bar dqiqa. Tadlwit, anaṭṭib. Tdewwir kan, cṭira. Asili, yani, kemmini fiḥel. Ayagi, ad d-awiɣ abelyun, ad d-leqḍeɣ iciṭa, ad zekkiɣ lqaɛa, rrapid, ad t-cerweɣ s tgeṭṭumt, ad t-ɛemreɣ s tcekkarin, ad d-iliɣ s ubelyun. Mi ẓulleɣ lɛica, ččiɣ imensi, ad ffreɣ daxel uṣalu, daxel lbac. Ayen akken ara leqḍeɣ deg uzal ṣṣbeḥ, ad leqḍeɣ deg yiḍ. Rrapid ccɣel-iw. Yenna-d yiwen ur tt-leqqaḍ ara azemmur, neɣ bɣiɣ ad leqḍeɣ, ad t-ṣeddqeɣ, aḥeqq-sim bellah, d ṣṣeḥ. As ǧehdeɣ, as xedmeɣ lǧhem, as ṣeddqeɣ, si bu, isna uqcic-nni. Ma riɣ tazemmurt d lferḥ-iw. Txeddmeḍ amek i tceffuḍ akk i wayen akk i tessefruyeḍ? Anda ẓriɣ a weltma, ruḥ ula nekni taswiɛt wehneɣ deg yiman-iw. Ḥeqq Rebbi. Xaṭer tikwal heddreɣ rapid, amek? Mi lɣaci ma d-kkreɣ i lǧanazat, ttewhamen, awa ttewhamen. Ur tettuyeɣ ara. Ɣef ddin. Ɣef ddin, ɣef lxeddiɛa, ɣef idrimen, ɣef nifaq leɛqel ɣef ddunit. Xilla. Ttakeɣ-asen iwellihen. Qqareɣ-as, ddunit ad lfani, nekni nxeddem kan ad nerbeḥ. Nelha d uḥwas uṣurdi, nettɣelli yettdem d ṣṣeḥ. Am ass ara nebdu tikli s usenduq mebla lmeftaḥ. Lmumen yeɣli ṭṭlam, texsi tafat yeḍwan. Ttuba deg wul tekkes, aḥettben kan imelyan. Kra d-yexleq d lfani, ala Rebbi ara d-yeggran. Ttnaɣen medden ɣef tmurt, ur iẓri ḥedd wi tt-ilan. Nekni nettnadi ɣef lqewt, neksa kan am lḥiwan. Lmut mi ara d-testeqsi, ad tawi win i s-yehwan. Anida tebɣuḍ tawḍeḍ, leqrar-nneɣ d iẓekwan. Lmut ara d-tessawal, kul yum ad d-teggar tiɣri. Wiyyak, a bnadem aɣeffal, i truḥeḍ ad txedmeḍ Rebbi. Anida tebɣuḍ tawḍeḍ, leqrar-ik ar d aɣuran. Ma nniɣ-am tameṭṭut ass-a, acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef tmeṭṭut? Tin iṣebren? Acu par exemple tin iṣebren? Tameṭṭut akkagi, ma nniɣ-am-d ass-agi tameṭṭut taqbaylit. Tameṭṭut taqbaylit, tin yellan akka am nekkini, ilaq ara tcekkeṛ iman-iw. D argaz d tameṭṭut. D argaz d tameṭṭut. Xas yella wanda txuṣṣ, ad teffeɣ ad tjahed ɣef arraw-is. Jamais ad teǧǧ arraw-is. Tura divorcent akk i d argaz-nsent, ad ttaǧǧant arraw-nsent. Amek akka iga taɛerraya, aḥeqq Rebbi, ad k-iwet urgaz sya, ad nuɣal ar da, ad neffer. Ur nettɛawad ara iwet-aneɣ. Tebɣiḍ ahat ad d-tiniḍ, tameṭṭut zik tṣebber yakk i lḥif, ur nettɛawad ara. Ad k-iwet urgaz ur tettɛawadeḍ ara, ur teqqareḍ i baba-k, ur teqqareḍ i yemma-k. Tura tamɣart ad s-tiniḍ urgaz tfuḥ yemma-k. Awah, a gma qeddem. Ur neqqar ara nekkni tfuḥ yemma-k neɣ tfuḥ weltma-k. D lɛib zik, d leḥya, ad s-tiniḍ yiwen tfuḥ yemma-k, tfuḥ baba-k. Nsetḥi, amek ad ifuq? Yeɛǧeb-ikem, qqim, tameṭṭut ma tezweǧ d lḥerb. Ad yettkemandi lewsis. Amɣar-is, talwest-is d lḥerb i lɛesker. Tebɣiḍ ad teqqimeḍ, qqim, tebɣiḍ ruḥ, ruḥ. I tura? Amek i tettwaliḍ tameṭṭut? Tura, zik bezzaf, tura bezzaf. Wellah lɛaḍim. Acu i yemgaraden zik akked tura? Zik nella leqder. Zik ad tmari teqcict. Allahumma salli ɛlik ya Rasul Allah, efk-iyi yelli. Allahumma salli ɛlik ya Rasul Allah, fkiɣ-ak-tt. Ur tt-ttaǧǧa ara neɣ ur tt-yettaǧǧa ara. D ayen iɛedda, Allahumma salli ɛlik. Tura ad xedmen ccix, ad ɣren lfatḥa, ad taweḍ ɣer din akken ad s-d-yini annulé. Ça va pas, a weltma tamaɛzuzt. Ad s-yini ccix, arwaḥ uɣal-d, annulé, ad tebru. Rwin-aɣ lḥala. Tura lecyax ugin, ma ur mryajin ara, jamais ad yeddu ccix. Maɛlic, acu ad sen-tiniḍ i tigi? Tura ad sen-iniɣ ad Rebbi ad d-yuɣal zik-nni, lḥerma n zik. Tura ɣer lefḍan-nni d waman ulac, ad Rebbi ur d-yuɣal ara. Lḥif-nni. Akk ad ẓẓɛeɣ lḥif-nni s berna tamgerṭ-is. Akk ad d-yuɣal. Ma yella d leqder n weltma yella. Eh, subḥanak Allah lɛaḍim. Maɛlic, ini-aɣ-d tura d acu n sser, xas akken tmeqqreḍ di leɛmer, 73 sna, mazal-ikem, Allah ibarek, ṣṣeḥḥa-m, mazal-ikem tbeddeḍ, mazal-ikem txeddmeḍ, mazal txeddmeḍ tamazirt, mazal txeddmeḍ tessewwayeḍ. Mazal. D acu d sser n wannect-agi? Acu d sser n wannect-agi? Tameṭṭut ad telḥu déjà tranquille. Ma d ma argaz, s-tini ar lxir, ṣbaḥ lxir. Ad tehder lehder yesɛan lmeɛna déjà, ad tewwet ad tɛeddi. Ad tini, ur tefhimeḍ ara, ad neɛǧib. Ad m-d-iniɣ. Amek ara t-id-sfehmeɣ tura? Ini-yi. Acu i d sser? Acu i lfayda-s? Zeɛma, aql-ikem-id, win akken mazal sɛiɣ asirem. Mazal. 18 n sna ur xeddment ayen akka i txeddmeḍ. Nniɣ-as i ṭṭbib ad rnuɣ 70 n sna gar lɛum. Laxaṭer ḥemmleɣ asirem. Ad m-d-iniɣ, ad neɛǧib. Am akken i d-tenniḍ, nekk tenniḍ-iyi-d tekkreḍ deg wakal, tettetteḍ s zzit uzemmur, tettetteḍ bio, ttruḥuɣ ɣer les restaurants. Voilà, ur ttruḥuɣ ara ɣer restaurant. Ad nekker ṣṣbeḥ, ad nečč, ad nsissen aɣrum uquran, i zzit. Ma la tayas wala tay, nekkni nesɛa ayefki, nesɛa tifunasin. Ntessew ayefki tfunast. Mačči ad teččeḍ arma terwiḍ, ah, s lqanun. Parce que lmakla. Après, di sinna, ad teččeḍ imekli. Swa d taɣeddiwt, swa d, qqaren-as ibawen, ibawen, d lba, acu Ini-yi-d belli ccɣel deg wasmi d-kkreɣ d taxeddamt. Akka. Ccɣel deg wasmi d-kkreɣ d taxeddamt. Mliḥ ur yi-ɛtibeɣ ara. Ayɣer? Ur ttɛassaɣ ara yakk, ayen yelhan i xeddmeɣ. Les pizzas, amek akken i d-tenniḍ, tetteɣ bio. D annect-agi qeɛd-iyi-t-id. Asmi d-kkreɣ d tamecṭuḥt ad nferq baba aksum. Mačči. Amek? Ur setteɣ ara xilla. Bɣiɣ ad d-iniɣ. Ɣef zik i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ɣef zik, asmi d-nekker. Tura. Ṣafi, جملة مفيدة. Acu, akka tura kan d asawen. Ih, ruḥ ihi akka. Asma mazal-ikem txeddmeḍ, akka, ruḥ. Tettawiḍ di tebḥirt. Ruḥ, ruḥ. D annect-agi bɣiɣ ad m-id-iniɣ, ur setteɣ ara deg le restaurant. Par exemple, ur setteɣ ara tassemt, akka, ur setteɣ ara, d ṣṣeḥ. Ad d-iḍiɣ ɣer ṣṣeḥ, ini-d ɣer ṣṣeḥ, akka acu tettetteḍ? Ruḥ, ruḥ, nekk poser-am-d la question. Ruḥ, répondi-d ɣer ṣṣeḥ, mazal-ikem tǧehdeḍ. Akka, ruḥ. Ruḥ. Tamezwarut, ttḥadareɣ iman-iw. Anda ttḥadareɣ iman-iw? Ttḥadareɣ iman-iw, ur ttnaɣeɣ ara akked medden, akken ur ttehligeɣ ara. Xaṭer problème i d-tawiḍ, nniɣ-d, nniɣ-ak, ttbeɛɛideɣ ɣef tuzzmiwin. Axaṭer win yettẓallan, idekker, yettruḥ ɣer lǧameɛ, ilaq ad yetbeɛ limam-is. Tin ɣur-s, lmakla ur ssertameɣ ara kan. Mačči mi walaɣ aksum ḥemmleɣ-t, beɛda baṭel, ad ttɛemmireḍ kan. Ad tetteɣ akka yiwet tinat, tplakt, yernu ḥemmleɣ lxeḍra, ur ttarraɣ ara aṭas n zzit i lmakla-nu, ur setteɣ ara xilla n sangu, ur setteɣ ara tassemt, ur setteɣ ara aṭas n cyaḍ. Xas ččiɣ akka gar lmakla tal. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ad sweɣ un crème, tlata iberdan i tetteɣ deg uzemmur. Ad rnuɣ taččinat, ad rnuɣ talyaɛt, ad ddmeɣ tamencart. Tamencart, taqabact, lemqes, ad rreɣ deg uɛrur-iw, deg wammas-iw, ad rreɣ tazemmurt. Ad d-aseɣ ad feṭreɣ, ad rnuɣ taččinat, ad rnuɣ talyaɛut, ad rnuɣ lqahwa taberkant. Ɣef lɛeṣr ad rnuɣ un crème. Ɣef imensi ad d-ssewweɣ, ɣef imensi ad d-ssewweɣ, ssewweɣ, ad d-sfureɣ lbaṭaṭa, les carottes, d asfuru. Ad s-rreɣ zzit-agi yella tura, zzit-agi traditionnelle. I s-ttarraɣ. Ulac acu yettewwan ɣef imensi. Tin ad ččeɣ, ad rnuɣ le dessert, ad rnuɣ le dessert. Après, deg yiḍ ma ṭṭseɣ, ad ḥewseɣ, acu xedmeɣ, ad ttefraḥeɣ. Sɛiɣ asirem i ddunit, bɣiɣ ad ɛiceɣ, mi wara bakka tura mazal-iyi ad ɛiceɣ. Fa ḥemmleɣ ccɣel i medden, ḥemmleɣ medden, ḥemmleɣ lmiti, ḥemmleɣ abrudi, ḥemmleɣ ad ssewweɣ lemsemmen, ḥemmleɣ ad ssewweɣ i medden, ḥemmleɣ ad cnuɣ, ḥemmleɣ ad sbuɣreɣ, ḥemmleɣ ad ḍekkreɣ. Ad kem-id-ssruɣ, ad kem-id-sseḍseɣ. Ha-tt-an a Mɛelǧi. Ha-tt-an, ha-tt-agi taneggarut. Ḥemmleɣ lɣaci mi ḥemmlen daɣen. Maɛlic, awi-aɣ-d yiwen usefru ɣef ddunit, wid, ɣef usirem, ɣef tegmat. Ɣef tegmat, am dina. Ad zwireɣ i teqcict neɣ i tyemmat neɣ i gma-k. Tefhimeḍ ara, nniɣ-am-d yiwen n usefru ɣef ddunit merra, ccɣel deg-s asirem, deg-s tagmat, gar lxir, deg-s lxir, yejmeɛ-it-id akk. Annaɣ a syada lmumnin, tura mačči am zik-nni. Asmi akken telha ddunit, kul axxam deg-s aṛeḥmi, ma d tura d lxir n zzman, kul axxam deg-s lɛaṣi. Annaɣ a syada lmumnin, zik-nni mačči am tura. Asmi akken telha ddunit, kul axxam deg-s ṛṛeḥma, deg ma d-ɛawdeɣ. Mačči d wa. Tura mačči am zik-nni. Annaɣ a syada lmumnin, tura mačči am zik-nni. Asmi akken telha ddunit, kul axxam deg-s aṛeḥmi, ma d tura d lxir n zzman, kul axxam deg-s lɛaṣi. Annaɣ a syada lmumnin, zik-nni mačči am tura. Asmi akken telha ddunit, tella nnif, tella leḥya, ma d tura d lxir n zzman, ddan nnbi di nneqma. Dderya n zzman-agi d aṣefṣaf ibeḥriyen. Mi d-iwet lmuj ad tawi, a ddunit ittneqlaben, mi nettif leḥbab ɣef Rebbi, wala wi llan d icqiqen. Lɛeslama-k ay afrux, ay afrux isem n Ɛli. Lḥara deg wayeg iluleɣ, temmeɣ-d tecra imelwi, yemma n baba u yemma, deg wass lɛid ur nettemlaɛi. Lɛeslama-k ay afrux, ay afrux isem n Ɛumar. Lḥara deg wayeg iluleɣ, temmeɣ-d ttejra n ttmar, yemma n baba u yemma, deg wass lɛid ur nettemɣafar. Ddenya tɛawed aneɛmur, nehwel llufan di dduḥ. Lmumnin wid nḥemmel, iɛedda zzman d amerbuḥ, ma tenger yewweḍ lmaḥel, zegreɣ-in am Sidna Nuḥ. Ilindi d useggas-a ur nečči ula d iniɣman. Yewwet-d waḍu s lqewwa, iseɣli am wudem n ṛṛemman, wi d-yecfan i lǧil am wa, dderya tenker imawlan. Acu ara d-tiniḍ ar taggara? Taggara, ad yerr Rebbi mehbel s abrid, ad infa Rebbi cciṭan deg wulawen, ad iqneɛ Rebbi imcumen ɣef iseɛdiyen, ad iqerreɛ Rebbi ḍḍalimin, ad isḥent Rebbi kra igullen, ad ifk Rebbi ṛṛay i useɛdi, ad ikkes Rebbi ṛṛay i umcum, ad yerr Rebbi ncallah Lezzayer d tin ibedden, ad yerr Rebbi ncallah Lezzayer wid ittḥaraben ad ḥarben fell-asen, akk lɛulum akk ayen xeddmen akk. Ad yerr Rebbi kra n win ixeddmen kra, ad t-iɛin Rebbi. I tlawin-agi akk yeqqimen. Ama d ifellaḥen, tigi ixeddmen deg uxxam, ilaq tin yessnen kra, ilaq ad teddukan, axir ad tesɛa asirem, ma teggan kra ad tehlek. Ula d lmut ad teɛṭil ad temmet. Ma teggan kan, sɛa lmeɛna ur teffiɣ ara, d ṣṣeḥ. Ad s-teqqareḍ kan, qrib ad mmteɣ, qrib ad mmteɣ, nekkni ttqeddimeɣ, ma d-mmektiɣ ad d-kkreɣ fell-i xedmeɣ ccɣel. Ini-d yiwet kan, yiwen ccɣel, ilaq ur nkeččem ara aṭas akk. Xaṭi, ilaq ad kent-iniɣ, ad teffɣemt, ur tsetḥimt ara, d lḥaǧa lɛali. Ferni-tt akk, abar, ferni-tt akk. Tura ttmenniɣ tin igan akka, am nekk yesɛan lḥirfa, ad d-teffeɣ, aten ad lḥukuma testerḥeb yis-neɣ. Llan les expositions, llan ixxamen, birbir, llan waḥracen-agi d-ttasen ɣur-aɣ, les journalistes, ad sen-ibarek Rebbi. Seknemt-d ayen tesɛamt, ad tesɛumt asirem, wa tesferḥemt medden, wa tferḥen yis-wen. Ulac leḥya, ay atmaten, i lɛebd ad d-iɛeddi tilifizyu. Mačči d abuhal ad d-iɛeddi tilifizyu, bien sûr, d win iḥercen. D win iḥercen ad d-iɛeddi. D win iḥercen ad d-iɛeddi, amek? Ad d-iniɣ, ffɣemt-d, ur ttxayalemt ara. Ini-d, ar taggara bɣiɣ kan ad sɛeddiɣ tiɣri i tlawin akk igan am nekki. Ad ffɣent. Mačči d lɛib. Ad d-ssufɣent tamussni-nsent. Ur keččem ara yakk. Yerbeḥ. Ttmenniɣ, tagi d taneggarut, ttmenniɣ i tlawin yesɛan lḥirfa deg yexxamen, seg uɣrum alamma d abernus. Ad d-ffɣent, ur ttxayalent ara, tin yesɛan lmeṣref i warraw-is, tin yesɛan lmeṣref ad tesseḥfeḍ i wiyaḍ. Ad twali medden, wa twali iman-is, wa teqqim d ttarix, wa tili d ccariṭ deg umkan-is. Ini-d daɣen akken timussniwin-agi ur ttruḥunt ara. Timussniwin-agi ur ttruḥunt ara, win yessnen kra ad t-id-neǧǧ, axaṭer ǧǧan-aɣ-d ad sen-d-neǧǧ. Ur tteffer ara tamussni-k mi temmuteḍ ad yeddu yid-k. D asefru, d aseṭṭa, d ldisan, d les plantes, axaṭer muc ad iruḥ wagi nessen. Nniɣ-awen-d nekkini jemɛeɣ ayen yellan akk di leḥwal n zik-nni, deg imawalen n zik-nni, d nekk i yettɣimin ar imɣaren. Deg wasmi sɛiɣ 10 snin, i kumaṣaɣ tamedyazt-agi. Ar tura mazal ad tabaɛ. Mazal-iyi ar tura d tacixet n tmaziɣt deg yiḍ kan. Qqareɣ deg yiḍ weḥd-i nekkini, d ṣṣeḥ deg yiḍ i qqareɣ lecɣal-agi. Deg yiḍ, asefru deg yiḍ i t-neqqar. Tin akkagi, tin yebɣan ad d-truḥ akkagi ɣur-m ad telmed, tezmer ad d-truḥ. Sxellan sḥefḍ teḥdayin, les tapis berbères-agi. Awa xelli asent-sḥefḍeɣ. Xilla lemsmenda sḥefḍeɣ-asent akk, zik-nni ulac ṭṭabeɛ. Tura yella lkaɣeḍ. Daɣen afexxar, tella tecbaylut, tella tḥellabt, tella tsebbalt n waman. Tasilt, deg ukk i tent-ibnan, Tikufa tinin ur tteqqdent ara, buren, ticebḥanin, tihin iniɣman, tihin akin lmelḥ, ttɛeddin-d iluɣman ttawin-d lmelḥ, uzaɣ-as d akerra, ad ten-nneɣ ad as-nerr tadimt. Ilaq ad txedmeḍ leḥwal s wass ad tɛiceḍ. Ulac zik n lmateryal. Ulac luzinat. Tura weltma, ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad Rebbi ṣṣbeḥ ad tferḥeḍ. Acḥal ad kem-ttaǧǧaɣ ma aggur lɛid, lḥemdullah ass-agi tewwḍeḍ, tesferḥeḍ. Ad Rebbi d wid iwalin ad ferḥen, nekk ferḥeɣ ma walan-iyi. Akka, ɛṭiken ṣṣeḥḥa, sslam aṭas, aṭas, kra i d-iwalan ifreḥ. Akka kecmeɣ akk s ixxamen-nwen, ncallah, ya Rebbi, ya Rebbi ayen i d-nniɣ yuqem, ma ḍelmeɣ, daɣen semḥet-iyi. Ṣaḥit.